idol nagpalit og tubig kay kuan ba buhaw niya init pa kayo nga panahon karon manang kinahanglan gyud ta mag baon-baon gyud og tubig. Update to sa akong biyahe karon mga idol no, naatod og Marikina City mga idol no. Marikina City. Yeah. Kinahanglan yun mga idol magbaon-baon bigag tubig kay buhaw ba kayo. Tapos kuan ba ni diri nang init kay init mga idol nang baon-baon kita tubig.